A sb'ab'el carta San Juan, capítulo 1. Tik skotz'ib'ejb'at t'a ex yab'ixal winh lolonel sb'i, aton winh tz'a'an kok'inal, aytax ek' winh t'a yichb'anil. Ix kab' slolon winh, ix kil wal ochi, onh och k'elan t'ay, ix komaslej. A winh tz'a'an kok'inal chi', ix ch'oxchaj kila', ix kilan och a' onh tik, yuj chi' skak' testigoal t'ay, skalan pax eyab'ito a winh tz'a'an kok'inal t'a junel nhej. Yuj chi' a winh ix kil chi', winh ix kab' slolon chi', a skal t'ay ex yik watx' junxonhetz ex aj, a' ex tik ket ok. Yujto t'a wal yel watx' xo ka'an yet' Komam Dios yet' Jesucristo yuninal. Yuj chi' skotz'ib'ej juntzanh tik t'ay ex, yik watx' wal te' tz'akwok kotzalajk'olal. Versículo 5. Skalb'at eyab'i, tas alb'ilkan yuj Jesucristo t'ayonh, to a Dios sakil k'inal yaji, may wal jab'ok k'ik'al k'inal t'ay. Tato skala' to watx' kaj yet' winh, palta anheja' ayohnto ek' t'a k'ik'al k'inal, tonhe skal syal chi'. Axo tas skok'ulej manh yeloklaj. A Dios sakil k'inal yaji, yuj chi' tato a sakil k'inal skob'eyb'alej, watx' kak'an yet' winh junjun onh. Axo schik'il Jesucristo yuninal, a tz'ik'an el masanil kochukal ayoch t'ayonh. Tato skala' malaj kochukal, tato skochi, tonhe skak' musan satil kob'a, manh yeloklaj jun skal chi'. Tato skocha' komulej kochukal, a Dios ol sukan sat masanil, syik'ankan pax el masanil tas manh watx'ok ayoch t'ayonh. Yujto tojol ton winh, tz'elnhej k'ox tas yala'. Tato skala' malaj b'aj ix och komul, tato skochi' tz'el k'o syala' to wan kak'an och Dios esal wumal. Tato ixta manh chab'iloklaj slolonil winh kuj. Primera de Juan, capítulo 2. Ex xajan ab'il wu'uj, tzin tz'ib'ejb'at juntzanh tik t'ay ex, yik watx' mastza' kek'ulej chukal. Palta ta ay b'aj tz'och komul, ay jun wan yak'an och koti' t'a Dios, aton Jesucristo, te watx'nhej spensar. Icha wal junok silab' icha chi' ix aj scham Cristo yik stupan el komul. Manh yujoknhej komul a' onh tik ix chami, palta yuj smul masanil anima ay t'a yol yib'anh k'inal tik, yuj chi' ix chami. Tato skok'ana' b'ajej tas cheki kob'eyb'alej yuj Dios, kojtak ton Dios yal chi'. Tato skala' to kojtak xo Dios, palta max kok'ana' b'ajej tas cheki kob'eyb'alej, esal wum onh syal chi', malaj jab'ok tas yel ayoch t'ayonh. Tato skok'ana' b'ajej tas tz'alji jun, t'a wal yel xajan ton winh ku'uj sik'lab'il. Icha ton chi' tz'aj kojtakan eli to ay onh och t'a winh, tato a' onh tik skala' a'in tik, a'in och t'a Cristo, tato skochi' yowalil skob'eyb'alej sb'eyb'al winh. Ex wuk'tak, ex wanab', xajan ab'il ex, a jun cheknab'il swalb'at tik t'ay ex, mantok ato tik ne'ek ol eyab'i. Yujto a jun cheknab'il tik alb'il xo t'ay ex atax ex och yuninalok Dios. Eyab'nak xo jun cheknab'il tik t'a peka', to yowalil skoxajanej kob'a. Watx' chom alb'ilkan jun cheknab'il tik t'a peka' chi', palta icha to ak'to a swalanxi tik t'ay ex. A Jesucristo wan yak'an cheklaj el k'och jun chi', wan scheklaj pax t'ay ex tik ne'ek, yujto wan yek'kan el k'ik'al k'inal, axo jun sakil k'inal te yel wan yochkani. Tato ayonh mach onh skala', sakil k'inal xo yaj hin pixan, tato skochi, ta wan chichon pax och kok'o'ol t'a junok kuk'tak, t'a junok kanab', tato ixta ayohnto och t'a k'ik'al k'inal syal chi'. Tato skoxajanej eb' kuk'tak eb' kanab', ayonh xo och t'a sakil k'inal syal chi'. Yuj chi' may junok tas tak' onh sju'an eli. Palta eb' anhej a schichon och sk'ol t'a eb' yuk'tak eb' yanab', k'ik'al k'inalto yaj eb'. Icha wal junok mach sb'ey ek' t'a k'ik'al k'inal, max yillaj t'a b'aj sb'ati, icha chi yaj eb' yujto juwinak el spensar eb'. A ex creyente unin exto, tzin tz'ib'ejb'at juntzanh tik t'ay ex, yujto a Dios ix ak'an lajwok emul yuj Jesucristo. A ex ayxo eyoch creyenteal, tzin tz'ib'ejb'at t'ay ex, yujto eyojtak xo Dios, jun aytax onh ek'i atax mantzak b'o jun yol yib'anh k'inal tik. A ex xo creyente ex ayxo etek'anil, tzin tz'ib'ejb'at jun tik t'ay ex, yujto ix kan winh diablo t'a yalanhe yuj wet'ok. A ex creyente unin ix exto, eyojtakxo Komam Dios, yuj chi' tzin tz'ib'ejb'a jun tik t'ayex. A exo ayxo eyoch creyenteal tzin tz'ib'ejb'at jun tik t'ayex, yujto eyojtak pax Dios, jun aytax jun ek'i, atax mantzak o jun yol yib'anh k'inal tik. A exo creyente ex ayxo etek'anil, ex tek'k'aji, yujto chab'ilxo slolonel Dios eyu'uj. Ix kan pax winh diablo t'a yalanhe yu'uj wet'ok. Yuj chi' tzin tz'ib'ejb'at jun wu'um tik t'ayex. Manh koxajanej kob'a yet' jun yol yib'anh k'inal tik yet' pax juntzanh tastak ay t'ay. Tato skoxajanej kob'a yet'ok, tato ixta axo Komam Dios manh wanok koxajanan kob'a yet'ok syal chi'. A eb' anima ay t'a yol yib'anh k'inal tik, snib'ej och juntzanh sgana sniwanil eb', snib'anxi och juntzanh tas wach' yilji eb', say eb' yik niwan tz'aj yelk'ochi. A juntzanh b'eyb'al chi' manh yikok Komam Dios, palta yik yol yib'anh k'inal tik yaji. A jun yol yib'anh k'inal tik, yek' juntzanh snib'ej och eb' anima chi' t'ay, ek'elb'anhej yaji. Palta tato skob'o icha sgana Dios, pitzan onh t'a junelnhej yet'ok. Versículo 18. Ex xajanab'il wu'uj, ayonh ek' t'a jun slajub' tiempoal, ix kab'an eyet'ok to ay jun ol pitzwok cha'anh ayoch ajk'olal t'a Cristo. Ilek nab'i, tzijtumxo eb' ayoch ajk'olal t'a winh, toxo ix pitzwi chanh eb'. Yuj chi' kojtak to ayonhxo ek' t'a slajub' tiempoal tik. A t'a kokal ix elta eb' chi', yujto toxonton manh ketb'eyomok eb'. K'inalok tato ketb'eyom eb', ix ajnhejam eb' ket'ok, palta ix elta eb' yik wach' cheklaj eli to toxonton manh ketb'eyomok eb'. A Cristo ak'anok och Yespíritu Dios t'ayex ket'ok, yuj chi' kojtak jun k'ayb'ub'al yel komasanil. Yuj chi' tzin tz'ib'ejb'a jun in carta tik t'ayex, manh yujok to manh eyojtakok jun k'ayb'ub'al yel chi' tzin tz'ib'anb'ati, palta yujto eyojtakxo. Eyojtak paxi to may junok es ayoch t'ay. Ol wal t'ayex machtak eb' tz'esani, aton eb' tz'alani to a Jesús manh Cristook, tz'elk'och syala to manh ak'b'ilok yopisio yuj Dios. Aton eb' chi' ayoch ajk'olal t'a Cristo. Yujto mas cha yab' eb' to yuninal Dios winh. Yuj chi' ay pax och eb' ajk'olal t'a Dios aton winh mamab'il. A mach tz'alani to manh yuninalok Dios Jesucristo, manh ayok och Komam Dios t'a eb'. A pax mach tz'alani to yuninal Dios winh, ayton och Dios t'a eb'. Yuj chi' a jun k'ayb'ub'al ix kab'i, yiktax onh och yikok Dios, yowalil skak'nhej och t'a kok'o'ol. Tato icha chi skutej kak'an och t'a kok'o'ol, junxonhej ol onh aj yet' Komam Dios, junxonhej ol onh aj pax yet' yuninal. A Dios yalnak kani to syak' kok'inal t'a junelnhej. Tik swalb'at t'ayex juntzanh eb' sgana tzex ixtani, yuj chi' tzin tz'ib'ejb'ati. A Espíritu ak'b'il t'ayonh yuj Jesucristo, aynhej och t'ayonh, yuj chi' manh yowalilok ch'ok mach tzonh k'ayb'ani. Yujto a Yespíritu chi' tzonh k'ayb'an t'a masanil tas'i. A jun sk'ayb'ub'al syak' t'ayonh chi' te yel, malaj jab'ok es ayoch t'a skal. Yuj chi' yowalil junxonhej tzonh aj yet' Cristo. Yujto icha chi ix yutej yalan Yespíritu t'ayonh. Xaltikne ek ex xajanab'il wu'uj, yowalil junnhej tzonh aj yet' Cristo. T'a masanil tiempo yik wach' junk'olal tzonh aj t'a yichanh. Manh ol onh k'ixwoklaj yik ol jaxok. Kojtak to a Jesucristo te tojol toni, yuj chi' ichokab' tik tz'aj snachaj el ku'uj, tato tojol skutej kob'eyb'al, yuninal onton Dios syal chi'. Primera de Juan, capítulo 3. Na ek to te xajan onh yuj Komam Dios, yujto tzonh yal och yuninalok. Yuninaloxoton jun, axo eb' ay t'a yol yib'anh k'inal tik, max nachaj ellaj yuj eb' tato yuninal onhxo Dios. Yujto maj yojtakej el eb' to a Jesucristo yuninal Dios. Ex wuk'tak ex wanab', te xajan ex wu'uj, yuninal onhxo Dios tikna ek. Maxto nachaj ellaj kuj chajtil ol onh aj elk'ochok, palta kojtak, a yik ol ja' Jesucristo, lajan ol onh aj yet'ok. Yujto ol kila' chajtil yilji winh. A onh mach onh skak' och juntzanh swal tik yipok kok'o'ol, kotojolb'itej ek kopensar yik wach' tzonh tojolb'i icha yaj winh. A mach sb'eyb'al anh chukal, manton wanok sk'anab'aj anh scheknab'il Dios. Yujto a mach max k'anab'aj anh juntzanh cheknab'il chi', a chukal sk'ulej. Kojtakxo to a Jesucristo ix ulek' t'a yol yib'anh k'inal tik yik syik'el komul. Kojtak paxi to malaj jab'ok chukal ayoch t'ay. Yuj chi' tato junxunhej kaj yet'ok, tato icha chi' max tza kob'eyb'alej chukal, palta tato anhej a kob'eyb'al anh chukal syalel k'o chi' to manh ayokonh ochlaj yet' winh. Manto kojtakoklaj, ex xajanab'il wuj, manh echa' ak'jok musan satil eb'a yuj junok chukal. Tato tojol syutej sb'a junok mach, tojolton spensar icha spensar Cristo. Yujto tojol spensar winh, palta tato anhej a sb'eyb'al anh chukal, yiktaxon winh diablo yaji. Yujto a winh diablo chi', sk'ulantaxon chukal yiktax yichb'anil. Yuj jun chi' ix ulek' yuninal Dios t'a yol yib'anh k'inal tik, yik yak'an lajwok masanil tas sk'ulej winh diablo chi'. Tato yel yuninalonhxo Dios, manhxo ol kob'eyb'alej chukal, yujto a skolwal winh ayoch t'ayonh. A tikna'ek max tza yal kob'eyb'al anh chukal, yujto yuninalonhxo. Ixta tz'aj xcheklaj eli, mach eb' yuninalxo Dios, mach pax eb' yuninalto winh diablo. Tato manh tojolok skutej kob'eyb'al, tato max koxajanej eb' kuk'tak eb' kanab', wal yel manhonh yikok Dios. Versículo 11. A jun cheknab'il swal tik t'ayex, a tax ex och yuninalok Dios, ix och ijan eyab'ani. To skoxajanej kob'a, xchi jun cheknab'il tik. Yuj chi' max yallaj kutan kob'a icha winh aj Caín. A winh chi' a winh diablo ay yiko', yuj chi' ix smilcham jun yuk'tak winh. Tas yuj smilcham yuk'tak? Yujto manh tojolok sb'eyb'al winh. Axo winh yuk'tak chi' tojol sb'eyb'al. Ex wuk'tak ex wanab', manh eyak' sat ek'ol tato tz'och eb' yik yol yib'anh k'inal tik ajk'olal t'ayex. T'a yiktax yalanh yikonh chamel axo tikna'ek, toxo ix ak'ji kok'inal t'a junelnhej. Kojtak to ix kocha kok'inal tik, yujto skoxajanej kob'a yet' eb' kuk'tak eb' kanab'. Tato max koxajanej kob'a yet' eb', yikonhton chamel syal chi'. Tato anhej a xchichon och kok'ol t'a eb' kuk'tak eb' kanab', mak'um cham animaonh t'a yichanh Dios. Palta kojtak to may junok mak'um cham anima ay sk'inal t'a junelnhej. Kojtak chaj til tz'ajonh xajan anh Dios. To ix yak'o sb'a Jesucristo t'a yol sk'ab' chamel ku'uj. Yuj chi' yowalil ichokab' ta' skutej koxajan anh eb' kuk'tak eb' kanab', hasta b'ekanokab' kok'ol kocham yuj eb'. K'inalok ay tas ay t'ayonh, axo skilan junok kuk'tak junok kanab' te meb'a'. Tato may jab'ok tas kak' t'ay, manh xajanok komam Dios kuj syal chi'. Ex xajanab'ilxo wuj, manh tonhejok skal yet' koti' to xajan eb' anima ku'uj, yowalil tzonh kolwaj t'a eb' kuk'tak eb' kanab' icha chi' skutej koch'oxan eli to t'a wal yel skoxajanej kob'a. Versículo 19. Tato skoxajanej kob'a, kojtak to yikonh jun k'ayb'ub'al te yel, jun k'olal tzonh ajxi yet' Dios. Ayik tzonh stuman kopensar, a Dios ek'to yojtakan el t'a yichanh. Wal yel a winh tz'ojtakan eli, yujto yojtak smasanil. Yuj chi' ex wuk'tak ex wanab' xajanab'il ex wuj, tato kojtak to wach' kob'eyb'al t'a yichanh Dios, maxonh xiw kolesalwi t'ay. Tato ixta yalnhej tas kok'an t'ay, ol yak' t'ayonh. Yujto skok'anab'aj ex cheknab'il, wan kok'ulan icha tas syal sk'o'ol. Icha tik syal xcheknab'il, to skak' och yuninal t'a kok'o'ol, aton Jesucristo, skoxajanej pax kob'a junjunonh icha ix yutej yalan t'ayonh. Tato skok'anab'ajej juntzanh cheknab'il chi', junnhej kaj yet'ok, junnhej pax yaj ket'ok. Kojtak to ayoch winh t'ayonh, yujto yak'nak yespíritu t'ayonh. Primera de Juan, capítulo 4. Ex xajanab'ilxo wu'uj, tato ay eb' tz'alani to yik Dios jun tzet yalili, manh echa' eyab' t'a eb' t'a elan chamel. Yowalil tzet b'ab'la ak'ej proal eb' tato yel a slolonel Dios tzet yalel eb'. Yujto tzijtum eb' tz'etzani wan yek' t'a jun yol yib'ank'inal tik. Syalan eb' to t'a Dios kotnak yik eb' chi', palta ol wal t'a ex chajti'il tz'aj yojtakan eli tato yel ayoch Yespíritu Dios t'a eb'. Tato syal eb' a Jesucristo ol yak'nak'och sb'a animail, tato xchi eb', aton eb' chi' ayoch Yespíritu Dios t'ay. Palta a pax mach manh ichok ta' yalan t'a Jesús, malaj Yespíritu Dios ayoch t'a eb' syal chi'. Yujto lajan spensar eb' yet' jun ayoch ajk'olal t'a Cristo. Eyab'nakxo, to a jun ajk'ol t'a Cristo chi' yowalil ol pitzwok cha'an. Atik nek ayxo eb' lajan spensar icha ol yutok sb'a winh chi'. Ex xajanab'ilxo wu'uj, yikonhxo Dios tikna'ik. Ayxo kan eb' tz'etzan chi' t'a yalan ku'uj, yujto a Yespíritu Dios ayoch t'ayonh, ek'to spoder t'a jun ayoch t'a eb' yik yol yib'ank'inal tik. A eb' tz'etzan chi' yik yol yib'ank'inal tik yaj eb', yuj chi' anheja juntzanh yik yol yib'ank'inal tik syal eb'. Axo eb' yik yol yib'ank'inal tik xcha yab' eb' t'a eb'. Palta a'onhxo tik, yikonhxo Dios yuj chi' a eb' yikxo Dios ket'ok, syak'och xchikin eb' t'a tas kala'. Axo eb' manh yikok Dios jun, max yak'ochlaj xchikin eb' yab'an t'ayonh. Icha chi skutej kojtakan eli, mach eb' ayoch Yespíritu yel syal t'ay, mach pax eb' to a espíritu tz'etzan ayoch t'ay. Versículo 7. Ex xajanab'il wu'uj, koxajanejek kob'a junjunonh, yujto t'a b'aj skoxajanej kob'a t'a Dios koti, to skoxajanej kob'a, yuninalonhxo Dios wal yel ojtakab'ilxo Dios ku'uj. Tato max koxajanej kob'a, wal yel manto kojtakok Dios syal chi', yujto a winh aynhejtaxon ek' schamk'olal. A Dios ix ch'oxan to xajanab'ilonh yu'uj, yujto ix schekot jun pitanh yuninal, ix ul yak'anot sb'a t'a yol sk'ab' chamel t'a yol yib'ank'inal tik, yuj yak'an kok'inal t'a junelnhej. A jun chamk'olal t'a wal yel ix tik tz'aj xcheklaj eli. Manto ka'onh ix kob'ab'laj ch'oxej kochamk'olal t'a Dios, palta to a winh onh xajanani, ayik ix chekankot yuninal ul yak'cham sb'a stojolok komul. Ex wuk'tak ex wanab' te xajanex wu'uj, ichaton tik ix ajonh schamk'olan Dios tik, yuj chi' yowalil skoxajanej kob'a junjunonh. Watx' chon may junok mach ix ilan Dios junelok, palta tato skoxajanej kob'a, a winh kajanoch t'ayonh syal chi', tz'akan schamk'olal chi' t'ayonh. Yuj Yespíritu ix yak'och kajan t'ayonh, yuj chi' kojtak to ayonhoch t'ay. Ay paxoch winh t'ayonh junjunonh. A'onh tik kilnak yuninal Dios, yuj chi' skak' wal testigoal t'ay to a Komam Dios chekinak kot yuninal chi' yiktzo skolanel eb' anima ay t'a yol yib'ank'inal tik. Tato a'onh skala', a Jesús yuninalton Dios, tato skochi, a Dios kajanoch t'ayonh, junnhej kaj pax yet'ok. Skak'anoch t'a kok'ol to a Dios xajanonh yu'uj, kojtak wal jun tik sik'lab'il. A Dios aytaxon schamk'olal, yuj chi' tato skoxajanej kob'a a'onh tik, ayonhtonoch t'a winh syal chi', ay paxoch winh t'ayonh. Icha chi tz'aj swatx' tz'akwi koxajanan kob'a. Yik watx' axo yik ol ja jun k'ual sch'olb'itaj yaj eb' anima, manh ol onh xiw t'a yichanh Dios. Yujto icha sb'eyb'al winh, icha chi skutej kob'eyb'al t'a yol yib'ank'inal tik. Tato yel skoxajanej kob'a, matzak onh xiwlaj. Yujto a yik skoxajanan kob'a, tz'i'je el koxiwk'olal. Tato tzonh xiwi, syal el k'ochi to xiwnakonh t'a jun ya'elal ol kot yuj yowal sk'ol Dios. Yuj chi' a eb' tzato xiwi, ayto palta stz'akwi schamk'olal eb' syal chi'. Skoxajanej kob'a yet' Dios tikna'ik. Yujto a winh onh b'ab'laj xajanani. K'inalok tato skala' to xajan Dios ku'uj, palta xchichon pax och kok'ol t'a junokxo ket animail, kesnhej syal chi'. Tato max kochamk'olej eb' ket animail skiloch chi', tas wal ol kutok kochamk'olan Dios to max kilochlaj. Yuj chi' yak'nakkan jun cheknab'il tik t'ayonh, icha tik syala'. A eb' xajanej sb'a yet' Dios, yowalil xajanej sb'a eb' yet' eb' yet animail, xchi. Primera de Juan, capítulo 5. A onh ix kak'och t'a kok'ol to a Jesús aton winh Cristo, yuj chi yuninal onhxo Dios. Tato skoxajanej junok mamab'il, anhejto na skoxajanej pax eb' yuninal. Yuj chi kojtak to skoxajanej kob'a a onh yuninal onh Dios tik. Tato skoxajanej Dios, skok'an ab'ajan pax tas yala'. Tato wal yel skoxajanej Dios, ol kok'an ab'ajej xcheknab'il. A juntzanh xcheknab'il chi', manh ajaltakok kok'an ab'ajani. A juntzanh tastak chukal ay t'a yol yib'anh k'inal tik, kannakxo t'a yalanh ku'uj a onh yuninal onhxo Dios tik. Yuj to skak'och Dios t'a kok'ol, yuj chi' skan juntzanh chi' t'a yalanh ku'uj. Anhej eb' tz'ak'an och t'a sk'ol to a Jesús yuninal ton Dios, anhej eb' chi stak' skan chukal chi' t'a yalanh yu'uj. Versículo 6. A Jesucristo ulnak ek' t'a yol yib'anh k'inal tik, ul yak'nak bautizar sb'a, elnak pax chik'il, manh tonhejok ul yak'nak bautizar sb'a, elnak pax chik'il. A Yespíritu Dios yak'nak testigoal sb'a yuj, yuj to yuninal ton Dios. A Yespíritu chi' te yelnhej syala'. A t'a satchanh ay oxwanh syak' testigoal sb'a yu'uj. A Komam Dios, yet' jun lolonel Dios sb'i, yet' pax Yespíritu Dios, a oxwanh chi' junnhej yaj eb'. Syak' testigoal sb'a winh Espíritu t'ay. Ay pax chab'xo syak' testigoal sb'a t'ay, aton sbautismo yet' xchik'il ix eli. A oxej tik jun lajan xcha'an sb'a yalani, to a Jesucristo yuninal ton Dios. To tax skocha kab' tas yal eb' anima t'a yol yib'anh k'inal tik, okxon wal tas yal Dios ek'alxo yelk'och, xchi. A wal mismo ix ak'an testigoal to yuninal. A onh, toxo ix kak'och yuninal Dios t'a kok'ol, wan yalan winh Espíritu to yel syal Dios yuj yuninal. Axo eb' max ak'an och yuninal chi' t'a sk'ol, icha to syesej Dios t'a sat eb'. Yuj to max yak'och eb' t'a sk'ol tas yal winh yuj yuninal. Aton jun tik yalnak kan Dios, to syak' kok'inal t'a junelnhej. A jun k'inal chi' a t'a yuninal ayochi. Yuj chi tato ayxo och yuninal Dios t'a kok'ol, ayxo kok'inal t'a junelnhej yuj. Axo eb' malaj yuninal chi' t'ay, malaj sk'inal eb' t'a junelnhej. Versículo 13. Tzintz'ib'ej b'at jun tik t'ayex, a'ex ix eyak'och yuninal Dios t'a ek'ol, yik wach' ol nachaj el eyu'uj, to ay ek'inal t'a junelnhej ket ok. Yuj chi jun k'olal tzonh lesalwi t'a Dios, yuj to kojtak to yelnhej tas skok'an t'ay. Ol yab'i tato skok'an icha sgana winh. Kojtak to a tz'ab'an kolesal, yuj chi kojtak paxi to a tz'ak'an tas skok'an t'ay. K'inalok tato tzeyil junok ket animail wan sk'ulan junok chukal, palta manh yikoklaj chamil jun chukal chi'. Tato tzex lesalwi yu'uj, axo Dios ol ak'an sk'inal. Palta ay chukal tojolnhej kocham yu'uj. Max wallaj t'ayex tato tzex lesalwi yuj juntzanh eb' sk'ulan chukal chi'. Masanil juntzanh chukal mul t'a sat Dios. Palta ay juntzahnxo chukal max onh chamlaj yu'uj. Kojtak tato yel yuninal onhxo Dios, matzak kob'eyb'alej chukal. Yuj to a yuninal Dios tzonh tanhwani, yuj chi max stak' onh yixtan winh diablo. Kojtak to yik onhxo Dios, axo masanil eb' yikto yol yib'anh k'inal tik, ayto och eb' t'a yol sk'ab' winh diablo. Anhejto na kojtak to ulnak ek' yuninal Dios t'a yol yib'anh k'inal tik, a ix ak'an jakb'ok kopensar yik wach' skojtakej el Dios te yel. Yuj chi a tikna'ik ayonhxo och yet' winh te yel, aton Jesucristo yuninal. A jun yuninal chi' aton Dios te yel, a tz'ak'an kok'inal t'a junelnhej. Yuj chi ex xajanab'il wu'uj, manh eyak'och epensar t'a juntzanh tz'alji och Diosal. Amén.